Ini dadak Kazirunga adui ahoyalong kenakan suri kerta kara tada ingrum ti dadak reli kami pada pona so putak nang itu mungkin pen itu apa sih labang so pada pona kau malabang apa itu Ardom, aprang si nanglitum media authority tumhan Kazirunga arai gitu arata hisapin nanglitum han kardom pajer iglo di posi ini rili padunang kok manggelahan lo kedam tang Agosto hat tarik ani atau hatalong Home Chief Minister Manto Bisu Sharma akihai alang li ningge kang lo ye pangdak kang lo Supreme Court pen akihai Supreme Court pen ni Home Government Sarkar fan isi Kazirunga eco sensitive jun puthak Supreme Court pen Home Sarkar fan nang ke pali aludu laswa puthak Home Sarkar pen jitu ke pangdak bonopor la Kazirunga eco sensitive jun 1 kilometer rangbong si donang gitu alang litum ke pangdak fan ilitum Assam government lapen manunyo Supreme Court fan Kazirunga arat hoyahin pen nilitum alang litum fan welcome mante adorani alang litum fan nilitum tunai iglo nanti lah bangso lah ekosistem jun lah 10 km ke par lo pon der lo putih ko anak itu iratun itu pun pola bangkal ladak cuman misunderstanding do non social media long stame sama muni de tumbang amit hang ali ke longi fan ke prosar tap do sarkar fan ke botnam tap do lapen government fan ke bonai thabalam do lasi la sopot bang ni clearing tung itu ilitung karwing long district long benta atumi stame eklong lo Assam Pradesh Congress Committee presiden akihai Gaurav Gogoi lapen district Congress Committee Amaipu akihai Rotoning ti alang li tumsta me atuni ekosistem jun 10 kilometer pakomnung lipu laso protes along apo mia borthakur alang li stame nangdun alang li tum nang kidun tum ahut sita alang li tum stame political ali panchat bangke laklen kire nai ate Kazirunga ahomoisa bangke akihai Rotoning ti bangke sinipame ate alang li tu soteng duar bagori lapen soteng genta henlo Kazirunga border long bangke probhab kapuri nai akisung ke ponai homosti ke la homosti henlo duar bagori lapen soteng genta kasi alang li tum itu political ali panchat bangke alang tum nang dun deden nang dia polo ate 10 kilometer puna pen lo ke cengko highway pen tong cengko ma Kazirunga himana lo alang li tum chini ni Kazirunga hima kona pen ma National Highway 37 pen ma Kahora Sariali pen ma Kuthuri pen ma Nimlugor pen ma alang litum chini ne pin men pripasina gidun ma lasame litum arjunang kokpo alang litum political ali fan alang nangdun shot ma mante umami fan political kecelang selet tentang alang litum kewang ma lasame litum alang litum fan arjunang kokpo ati alang litum chini ne pin buji je pin lang talible pin ben nagidun bangke nilitum esse Kazirunga akhe pakhe kedo itu karbi tum destame alang litum pan nilitum ning aklong ben mane ining oi piglo ate alang litum chini depen idip bori pake bok bori bangke nilitum lada bang ning oi chelo alang listame nilitum pan manang kisong piwek ningi ate alang li homosita duar bagori so chenghenta aprobhab kapuri nai kila duita homosti henlo Kasila hai lambang alang litum insai pami pensi alang litum klem nanggi. nanti ladak ilitum Assam long la Chief Minister Sharma ke hai alang litum ji pon ada 10 km di 9 km to pula so putak kan ji pen litum la Assam Chief Minister Sharma ke hai pan litum petisi Mr. ane lamte lang kang Nilitum Assam Chief Minister akihai Himonto Biswa Sharma aphan ka chuningri mangkela hano ethenat lo Home Sarkar fan manunio akihai Supreme Court pen Assam government fan jitu allo nang kepale eco sensitive zone 1 kilometer to
0 kilometer to 1 kilometer 3 kilometer ang bongsi patang nanggi lason nirdek nang keliapot ohom sorkar apan tuningri bangke lahan lo Kaziranga arai kedo arat hoi apan si alang litum kam klem nang po besi nilitum imon to biso sorma ke hai lapen Assam government apan nilitum ke ini nang litum hongbat maidhom mante perang ke abutung penajok lasolam nang litum ada pali bukusi nang lituman tulis. Tadi kalau kijutnya bang lah bangso lah non kilometer cap Kaziranga parlu 10 kilometer cap itu pula bangso parlu ponji pula bangso long lah kalau jangan termasuk konsil lah kita mati lah ia macam kecil lah nang litum mahin dan ketemu gitu. Ni tumbang ke lah lo ladak 1 kilometer 2 kilometer nilitum pisar tum jitu nilitum panang kesan kang ateng lote Kaziranga arlo langroi sido ala soal langroi men ke nilitum arlengdum pulo kolong aku bang Asamis tum pulo diflu hala hello ahima National Highway jitu Guwahati tu Dibrugarh Tinsukia Jorhat route pen National Highway 37 Ladakh pen 2 kilometer arlu sidola hala so 2 kilometer arlu besi puna 1 kilometer ke bang tuji lalu mati lasi lasu bang বিভিন্ন social media platform nong ta kepleng septo la ekang pom ni tu mata tuning re nang li tu nang lang pami tu non la National Highway 37 inglong dai tet anle Kaziranga hima kali haso arlo hala dak pen sia konon 1 kilometer ke bang tuji panti om sarkar pen non bai manunyo Supreme Court pen order nang lilo asila order long bangke non karbingo tonwas konsil tumstami ohom government tumpan alang itu karbinglong tim nang toy no nang palang nang pacari du no ate konama munit ke do eleka bang ke 0 kuri no munit ka be eleka bang 1 kilometer kuri no itu munit abe pin khangyang dim stamedo ala dagamang itu 3 kilometer pidesta a problem abe ate Kaziranga bang ke ilitum ohoma goirop itum are reference hoselo lake karbino okhomia no adibasi tumnon kikunu jati krihini de dosita itum goirob lo nonta itum rainang po bobisota itum rainang po ate itum reference nang ko pura na pesiwang lo pu bahra le dam same Kaziranga pen Australia le dam sta Japan le dam sta Ladakh pen si thannu pute achera masili tum belek lasi labang kai tum ke kirai mang ta kenang sor lo lapen lasto elekalong okor jontu januar delege dugali munit tado jontu januar ta reng nanggi munit tum dak ke 200 tum ta reng nanggi pulo bete nation I step NC 0 ken nang yedin 0 eno 1 kilometer ken yedin 1 kilometer eno 3 kilometer ken yedin 3 kilometer eno kasi la ekang ho non amuni tum meninang hangdun jo tum hatan ilitum dak arong mane Kaziranga arai kedo tum alang litum mata tuning rilo nang litum adi maklong cini ne pinpen nang kehang dun jo jede de pangsi tuning rilo la pen alang litum phanta aku la hayalong nang cedonun di phanta ukot ni litum hin pen ada kedua rapen litum tuning rilo ada salah ada kijutsi lah non bangke lah ini tuh lah Kaziranga adu ya hoilong jati sri ini tak dodi lagi sampai lah bangso jati sri ini long pen sampai nang litum bangke patuitan sampai adu piru sampai atum pena bangke lah bangso jati tong dodi tu penang anak tum pan pating tang dak kono poi sita ada inut bahani tum bangke naji tong onde mete kewang we nanti barbi tum dolang dak Kaziranga adu ya hoi itu dobe ta arah tenta tapi alang litum pan tuki lah nang litin dan itu kangkong lah penang misir pating kangkong deh lagi alang litum sita ilong lip helang lapen mo kisita me Kaziranga adu ya hoi ini nanggi pulote alang litum sita me nang bardu nang po lapen sini bangke ami bang kam dokok hai hang hepin men simunit tum ke bang ngili dun son cepar dula ke mame ke bene ko son ma ili areng la men tu ye bang phan ki hoi ke mai pen itu kiwan kali metang si finish tame wang lo lapen bubitok ta alang litumta ladak si dopo la pinangadun dia tum stame ate bong kating cek phan kali Israeli dolo lituma hima Kaziranga rai nanggi Kaziranga reng nanggi munita reng nanggi ate hala tum mastamili budai lo lang litum hem ke dopen tu pasim itu bangke chokchi
Di Rancol. Pero